Molweni batakwethu, molweni bodadewethu, molweni bazali bam. Igama lam ndinguNamhla Amasango azelelwe umsindisi. I was born in the Eastern Cape, eDutywa, Willow Vale ndiDutywa. But ndikhulele eWest Rand, Carltonville, Far West Rand, eWedela. Abapostoli bam baseWest Rand ngubaba uThobela, Apostle Thobela, Apostle Siko, Apostle Maila, and Apostle Maganyela. Ndingudade ngaphakathi kwale nkonzo yabapostoli abalishumi nambini. Ubizo landifikela 2007 ukufumana kwami inkonzo after inkonzo ye-Thanksgiving eyayise Krugersdorp. Okay, kule weekend esibheka kuyo sinenkonzo enkulu ekuthiwa yi-Thanksgiving. Inkonzo ye-Thanksgiving esinayo siba nayo unyaka nonyaka. It's an international Thanksgiving because inkonzo yethu it's an international church. And then le nkonzo siba nayo unyaka nonyaka xa uphela apho sihamba sise umbulelo kuThixo khona ngezinto uThixo asenzele zona throughout the year. And then ke ngoku silungiselela loo nto ngoku. Ndicinga uba niyayibona iqhiya yam uba nantsi iqhiya sendiyithwele. Mna ke ndingulaa mntana ke ozithandayo izinto. Ndingulaa mntana ozithandayo izinto. Ndafunda into yokokubana apha enkonzweni ukuthwala iqhiya oku into ebalulekileyo. Kakhulu ke yenziwa ngomama umveleli apha enkonzweni. Xa kuthiwa kukhona ixesha le-sealing apho kuthiwa kuvulelwe khona abantu abangasekhoyo, asizuthetha ngayo ke namhlanje, sizawuthetha ngayo ngenye imini. So ndabona amandla during that time because ndikhulele kwaba umveleli uMbathane, into yokokubana kuthwala iqhiya ngelaa xesha and then ufuneka ube seluxolweni, awukwazi ukuxabana nabantu, awukwazi ukushawutisa, awukwazi ukuziphatha ngale ndlela normally oqhele ukuziphatha ngayo, meaning that xa kufike elaa xesha unendlela yokuziphatha ofuneka uziphathe ngayo. So iqhiya yakho esentloko emhlophe ikhombisa i-peace that useluxolweni because yamazi uWhite into yoba umele i-peace. So xa uthwele le qhiya uba sesimeni esingafaniyo nesoqhele ukuba kuso. Now we are preparing for inkonzo ye-ITG, which is i-International Thanksgiving esinayo 29-31 zikaDisemba, and we are celebrating i-30 years siphethwe okanye sikhokhelwa ngutata uMpostile Nongqunga. Utata uMpostile Nongqunga ke abaninzi bayamazi usuka phaa eNgqeleni kwilali yasePaulini. Unguye ke umkhokheli wale nkonzo endiphantsi kwayo. Ndingomnye ke oye waba nentlantla yokokubana akwazi ukufumana olu bizo esathi sabizwa ngaphantsi kwalo. I joined this church ndingumntana omncinci. I was 19 years. I was turning 19. Ndana 18, I was gonna turn 19 kulo nyaka ndandisilingwa ngawo. Kufika omnye usisi nje, she was from Cape Town, and then ndandi-curious into yoba umakhelwane nomakhelwane babona benxibe iiyunifomu ezimbini ezifanayo and then bahamba ngamaxesha angafani. Omnye uhamba ngo-10, omnye uhamba ngo-2. Kanti ithini le nto yale nkonzo? Abanye bacawa, abancinci bacawa bodwa and then abadala bacawa bodwa. So I went and asked kulo sisi lo because i-age yethu ibingahlukanga kakhulu. Igama lakhe nguCingiwe Vanya. Watshatela kwaVanya. Igama lakhe ke ngusisi Nonjongo. Okay, usisi Nonjongo athi no, masambe sibheke enkonzweni, uzayiva phaa. Nyhani ke ndaya ke and then zange ndiphinde ndibuye umva ke guys. Ndafika phayana ndafumana abazali, into ndandingenabo abazali. Ndandisandiswelekelwa ngumama eye ago umamam wanshiya. So ndafika ndathola abazali kule nkonzo. Yeyona nto yandi-attracta ke ukusuka nje into yoba kuthethwa ndibona abazali and abazali aba bandikhathalele, and then bendikhathalele nje futhi apha kule nkonzo kuthethwa ngabantu abangasekhoyo, and that was new to me because ndandisuka enkonzweni yesabatha ekhaya kucawa esigxabhayi nase-St. John's. So ndandingayazi into yoba kukhe kusetyenzelwe usindiso lomphefumlo nabantu abangasekhoyo, and then I wanted into yokokubana nam mandingene ndizosebenzela umamam because umamam wayesandusweleka back then. Okay, I joined the church ke emva koba ubomi bam bungakhange kube lula ke before ndijoyine inkonzo. There were so many challenges ebendihlangana nazo, but ndithe xa ndifika ngaphathini kwale nkonzo ndafumana abazali njengoba besenditshilo. Ndifumene abazali kuqala. Xa ndifumana abazali, aba bazali ba-different from kulo mzali endinaye ngenxa yento yokokubana abandijaji
I'm not saying mama bebendijaja, but umama bendimoyika, and there are things ebendingakwazi ukuzixoxa nomama, uya-understanda, because thina sikhule ngento yoba umntu omdala uyahlonitshwa, awuthethi nje noba kungantoni. But apha kule nkonzo sifumene abazali abancinci abakwaziyo into okokubana basimamele iingxaki zethu xa ngabe sinengxaki, because I'm the only girl ekhaya, and njengoba ndinguyintombazana ndedwa ekhaya, nam bendimdinga umntu endinothetha naye. So joining the church ke ngokwaba lula to have umapristi nomamshumayeli, whereby ndizawukwazi into okokubana ndihambe ndiyothetha nomama, but this is what is troubling me. Kutheni le nto ndisela utywala, kutheni le nto ndingakwazi ukusocialize nabanye abantu, kutheni le nto mhlawumbi ndingumntana ongathi mhlawumbi akanabubele kwabanye abantu, into ezinjalo. I was depressed because ndandisanda ukuswelekelwa ngabazali, abazali bam ke balandelelana. Then I joined the church ke, ndafumana umamshumayeli nomapristi. I felt at home, into okokubana ndingahlala kule ndawo, yeyona ndawo endingahlala kuyo. I took that decision, ndizithathela mna, no one forced me. Ekhaya kukhonzwa kulaa nkonzo kukhonzwa kuyo, and ekhaya bamangala xa besiva uba ndiyakhonza. And then 2009 futhi ndathatha isigqibo soba ndihamba ndiyonxiba, ngoba apha kule nkonzo uye unxibe xa una-21, and then if uye waba nomntana ke before time, uyakwazi ke into yoba mawukwazi uyonxiba isivatho soomama. Zange ndifuna uphosa amaseko, and many thought into yobakanana ndizawuphinda ndibuye umva ndihlale phantsi, but ever since that day zange ndihlale phantsi, because ndathatha isigqibo soba ubomi ndiphilile from ekhuleni to u-19 years old, loo ndandinguye, and then ubomi bam bebunzima. And then ndazixelela ke ngokuba ndingumntana ke okhulele ngaphantsi kwenkonzo ke vele into yokokubana since ndihlala ndedwa ke ngoku eRhawutini, ndilahlekelwe nangabazali futhi, I might as well ndiqhubeke ngala ndlela uMadlamini owayendifundise ngayo, into yokokubana uThixo uligwiba. Umakhulu wam